Бӕрӕгбонон мадзал уагъд цыд скъола-интернаты, уырдӕм хуынд ӕрцыдысты Афганистаны хӕсты ветерантӕ. Ацы азы 34 азы сыххӕст Афганистанӕй советон ӕфсады ракондыл. Интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон бӕрӕгбонон изӕр. Хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ, ирон кафт ӕмӕ ӕндӕртӕй хъомылгӕнинӕгтӕ бахъӕлдзӕг кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты. Сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд стенд, равӕрдтой дзы Ирыстоны зынгхуыст хъайтарты нывтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Ацы мадзал скъола-интернаты уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Наше сегодняшнее мероприятие посвящено Дню вывода войск из Афганистана. И мы пригласили воинов-афганцев, участвующих, участвовавших непосредственно в этой войне, и дадим им небольшой концерт. Интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ бӕрӕгбонон мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл ауадзынӕн баххуыс кодтой республикӕйы зындгонд артисттӕ. Уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим ӕмӕ сгуыхт артист Тасойты Игорь. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Мадзалы кӕронбӕттӕн Афганистаны ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллективӕн. Уый ма банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕн кӕй ис стыр патриотон нысаниуӕг. От вашего имени, друзья, от имени семей погибших, поблагодарить, конечно же, сегодня организаторов сегодняшнего мероприятия. Мадзалмӕ ма хуынд ӕрцыдысты хицауады минӕвӕрттӕ, уыдон дӕр арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ йӕ хайадисджытӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон.